Apa nih? Ketemu lagi bersama saya Dedi Jelak Geni ya. Ya, untuk kali ini mau pasang breaker. Breaker itu, breaker eksannya di belakang itu. Nah, ini mau pasang breaker eskavator PC 200 punya Edusan. Yuk simak terus cara pemasangannya. Oke teman-teman, ya ini breakernya sudah diangkat. Tadi tempatnya dekat grim itu. Nah, breakernya kan sudah diangkat di situ. Itu eskavatornya masih menggunakan bucket. Mari kita ganti. Nah, ini mau pelepasan bucket eskavatornya teman-teman. Ya, bucketnya harus dilepas dulu pen-pennya. Pen yang di bucket itu ya teman-teman. Nah, melepasnya harus menggunakan palu. Nah, kita kecilkan gasnya eskavator biar gak berisik. Nah, itu palunya sudah siap. Itu ada besi juga untuk menyodok pennya. Nah, bahasanya itu loh, pokoknya menyodok lah. Nah, ini tuh, itu yang bawah. Nah, bawah itu dibongkar dulu. Nah, harus dipaskan bucketnya. Kemudian dipalu. Nah, ini tanyanya agak becek karena habis hujan ya. Tuh yang bawah itu nggak kelihatan sih. Nah, itu palu terus. Itu sudah mulai nongol. Nah, kalau sudah lepas gantian nanti yang atasnya. Tuh itu sudah bisa. Tuh sudah nongol, cuma ketutupan sama orang. Nah, ini gantian yang atasnya. Yang ada di armnya, bucket armnya ini juga dilepas ya. Tuh dipalu. Tuh kita dekatkan aja kameranya lah. Nah, itu dipalu itu. Toh kelihatan toh. Oh, mondel itu. Ya teman-teman. Nah, itu teman-teman, kita masih memalu. Nah, dibantu ini harus orang banyak itu. Kalau nggak orang banyak susah ini. Nah, tuh dipalu lagi, yang satu megangin pennya, besinya. Nah, itu yang satu pennya itu sampai, ya katanya turunkan sedikit karena agak kencang itu. Nah, baru dipalu lagi karena menyepit. Nah, terselip lah John, bahasanya begitu teman-teman. Nah, ini mulai kelihatan lah. Nah, itu tuh pennya sudah kelihatan keluar itu. Nah, apa yang jatuh itu? Oh, tanah ternyata. Turunkan sedikit armnya ya, armnya diturunkan sedikit biar enak mukulnya. Tuh tanpa dipukul, sodok aja loh, sudah keluar teman-teman. Loh, sudah itu ya. Kemudian angkat loh, buntung tuh teman-teman ya, diangkat yaitu breakernya ya. Kita pasang aja itu eskavatornya, mundur dulu. Nah, ini Pak Din. Nah, kemudian itu pen yang di breaker itu dilepas dulu. Dilepas dulu ya teman-teman. Nah, karena itu nanti untuk menyatekkan armnya tuh. Nah, itu pen namanya itu. Nah, untuk menjepit lah. Nah, itu harus dilepas dulu baru nanti dimasukkan. Nah, kemudian armnya turunkan, dipaskan sama lubang itu. Awas Pak Din, hati-hati ya, pelan-pelan dipaskan dulu. Nah, itu untuk eskavatornya itu di sana ada operatornya yang melepaskan teman-teman ya. Itu harus pas bener itu. Awas sana, hampir saja. Oke, ini sudah pas berarti, kurang sedikit, kebanyakan ya, maju sedikit ya. Nah, ini harus ahli ya teman-teman operatornya. Kalau nggak ahli susah ini. Nah, makanya kalau ikut operator itu harus tahu semuanya lah. Nah, ini masih belum pas, bannya masih kencang.
Ini pennya kalau sudah masuk langsung dipalu teman-teman. Nah, dipalu teman-teman. Pennya dipegangin. Nah, apa itu operatornya bilang apa itu ya naik sedikit lagi katanya biar nggak kencang ya, kemudian palu tuh masih belum bisa, masih nyangkut. Nah, turun sedikit ya, pas ini kelihatannya pas ini. Ayo coba dipayu lagi. Nah, palu dulu. Nah, sudah bisa toh masuk. Kalau pas itu enak masuknya teman-teman. Nah, itu sudah masuk. Terus pukul sampai mentok. Nah, kurang terangkat sedikit. Nah, ini sudah pas. Harus dipaskan dan ini kalau nggak dipaskan susah ini. Nah, itu sudah pas. Nah, naik sedikit ya sudah. Apakah sudah? Ya, kita palu lagi. Dipalu lagi pennya untuk sate breakernya itu. Ini breaker PC 200 ya teman-teman, punya Edusan. Nah, tuh sudah masuk. Nah, ini sudah masuk ya teman-teman. Nah, kemudian yang belakang kan masih menggantung itu. Nah, kita angkat dulu kan ada pennya itu. Nah, masukkan pennya nanti disatek pakai baut teman-teman. Nah, itu dilepas dulu, baru yang hanya itu tadi untuk bracket yang belakang ya. Nah, kemudian turunkan bracketnya, itu dikendalikan di kabin eskavator ya teman-teman. Nah, kemudian dipaskan sama dibantu teman-teman mekanik itu. Berat juga pergantiannya ya. Ini proses penggantian dari bracket ke breaker eskavator PC 200 punya Edusan teman-teman. Nah, kemudian dimasukkan lagi tupennya yang bawah. Nah, kalau sudah pas tuh enak. Nah, kemudian dipalu. Nah, dipalu lagi teman-teman. Kalau pas tuh enak teman-teman, dipalu langsung enak, nggak usah pakai tenaga keras-keras. Nah, langsung. Nah, sudah pas itu ya, pukul aja teman-teman. Nah, itu sudah masuk. Nah, tinggal mengunci pakai baut yang sateknya di sana. Oh iya, ini mau pasang itu selang hidrolisnya punya e-breaker dulu, mau dipasang dulu. Wah, ini dipasang dulu teman-teman. Nah, ini mau baru dilepas proses. Ini lagi mencari kuncinya untuk melepas atau memasang selang breakernya. Nah, nanti saya lihatkan lah dari sana. Nah, selangnya ada dua ya teman-teman, untuk selang breaker, untuk selang pengembalian dan selang masuk. Kalau ini kelihatannya selang masuk. Nah, ya ini selang masuknya dipasang dulu. Itu instalasi hidrolis untuk selang breaker. Nah, ini ya operatornya mau nyalain musik dari kabinnya tadi. Nah, ini harus dikunci dulu, dikencangkan dulu sampai kencang. Nanti sebelah kanan juga ya, ini sebelah kiri. Nah, ini dipasang dulu sampai selesai. Nah, pokoknya sampai kencang lah John. Nah, ini kemudian ini sebelah kanan ini ada selangnya juga, harus dipasang ini ya. Itu teman-teman mekanik lah, itu operatornya yang di atas itu, operatornya itu namanya Yuliana Safara itu. Nah, harus dilap dulu ya biar bersih. Nah, dilap dulu. Nah, itu mau dipasang. Nah, itu ada kotorannya. Nah, kemudian dipasang selangnya, bersihkan. Kalau sudah bersih baru dipasang. Pasang dulu teman-teman. Nah, dipasang. Nah, itu kelihatannya kunci 27 kalau nggak salah ya teman-teman.
Nah, ini instalasi breaker itu ada 2 selang hidrolisnya. Kalau di dalam breakernya itu biasanya ada nitrogen untuk tekanannya nanti. Tuh, kencangkan dulu sampai kencang, pokoknya sampai kencang teman-teman. Tuh, kalau sudah kencang nanti dipalu sedikit, tapi jangan kencang-kencang sekali malunya ya teman-teman. Kalau malunya kencang-kencang nanti nggak bisa dibuka kalau ganti baket. Aduh, itu sudah kencang ya. Nah, kemudian dipalu dulu, dipalu sedikit aja, nggak usah banyak-banyak. Tuh, sudah cukup. Nah, kemudian itu kan ada keran untuk mengalirkan oli hidrolisnya ya teman-teman. Nah, dibuka dulu. Nah, dibuka. Nah, itu apa itu operatornya ke bawah ke depan. Nah, naik itu kerannya diputar naik ternyata. Nah, sebetulnya itu nggak usah pakai palu ya teman-teman, takutnya silnya rusak, tapi karena susah ya harus dipalu lah, nggak apa-apa. Tapi harus pakai irama ya malunya, itu kan ada pasnya itu. Tuh, sudah pas. Kemudian yang sebelah kanan juga dibuka kerannya. Nah, ini putar ke bawah, harus tarik lah. Sebetulnya begini bukanya, jangan dipalu, tadi palu salah sebetulnya. Oke, sudah selesai ya, kita coba aja dulu. Dicoba, dites dulu breakernya bisa atau tidak. Oke, ini mau pengetesan breakernya, dicoba bisa apa tidak ini teman-teman. Ternyata enak. Wah, bisa ini, ready, siap kerja ini breakernya. Enak, hentakannya bagus sekali ini. Siap untuk merubuhkan rumah-rumah para mantan ini pokoknya. Oke, masuk ya, ini sudah selesai. Mau dicoba lagi. Coba lagi yang agak keras. Mana yang agak keras ya? Tuh, ini cari yang agak keras biar enak hentakannya. Nah, ini coba. Hentakannya mantap sekali teman-teman. Tuh, ternyata sudah ready teman-teman ya. Ini siap kerja. Pemasangan udah selesai ya teman-teman. Oke, ini pemasangan breaker. Nah, ini tadi sudah dipasang itu breakernya. Ini siap kerja. Ini mau dimop, ini mau dimobilisasi sini. Nah, itu breakernya begitu John. Tuh, breakernya instalasinya itu sudah selesai, tinggal berangkat siap kerja. Oke John. Agak pilek John. Nah, itu ya sudah, itu tadi cara memasang breaker eskavator Dosan PC 200. Ya sudah, jangan lupa like, comment, subscribe, karena subscribe itu gratis. See you.